Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Gurunda Ustaz Muhammad Yahya. Beliau mengajar saya di YMPI Rappang. Alhamdulillah, hari ini bisa bersama dengan gurutta. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup, kesehatan, dan umur panjang. Kita bersyukur bisa bersilaturahmi dengan beliau. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi sahabat saya, Ustaz, pribadi Ustaz Rusmi. Ya, insya Allah. Juga seluruh jajaran pengurus muslimat, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar Kakanda Mawardi Siraj, Ibu Muti yang alhamdulillah tahun kemarin juga saya di sini. Tadi lagi minta untuk tahun depan. Insya Allah. Iya. Kemudian kami takzimi akhirnya Fadil kita tahun depan, insya Allah. Iya. Bersilaturahmi. Alhamdulillah, ini peringatan Maulid. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de memetto gaga tau lino pada sukkuna narekko to mabbilang asukkukeng. Bahkan dua tellu tau panrita makkada, malaeka'e lagi yase mopi Nabitta. Oh, mabbicara sukku. Nasaba iyaro Nabitta, magi nato makkada sukku sisukku-sukkuna, akhlakna Nabitta luar biasa, maga batena Nabitta mattumani lokko keluargana luar biasa, membina anak-anaknya, kesabarannya kepada umatnya luar biasa. Bahkan engka tau talitiwi makkeda iyaro Nabitta onro ladde'na napoji tauwe, namo asenna Muhammad, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad. Iya. Jadi, iya ko engka gaga tu makanja, biasa nala sennu-sennuang tauwe. Iya. Iya. Sebentar. Jadi biasa nala sennu-sennuang tauwe tu ko engka gaga makanja. Aja na to mabela pamimpin na. Nangka pamimpin makanja, makanja-kanja sipa'na, makanja-kanja apa dimunringenna. Biasa nala te asenna. Dengan harapan mudah-mudahan namakkuaro matu. Nabitta na, kata Muhammad itu ada 60 juta orang yang menggunakan kalimat itu yang diteliti tahun 2010. Iya. Luar biasanya itu. Tapi iya kene tau masalah ro, de na mungkin ipake asenna. Abu Jahil, Fir'aun, de na tau pake. Iya, no? Jadi itu salah satu bahwa beliau ini luar biasa. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda to panritae, alena memetto nonroi alebbirengnge, sehingga sininna anu ipasanre'e lokko Nabitta, yaregga anu berkaitangnge sibawa ale malebbina Nabitta, itu ikut mulia. Iya. Makkeda to panrita pahakikie, sitongenna tu Hajar Aswad, kene de nengka nabaui Nabitta. Wettunna mattawwafa, na degaga tau baui Hajar Aswad lettu yessoe. Iya. Jadi bukan Hajar Aswad yang mulia, tapi karena Nabi yang pernah menciumnya, sehingga orang ikut mencium Hajar Aswad. Walaupun Hajar Aswad itu dari surga. Iya. Apa engka tu ceramana gurutta almarhum almaghfurlah Kali Sidenreng, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Makkeda sitongenna ji tu passelle limanna, passelle limanna Puang Allah Ta'ala itu Hajar Aswad. Jadi nigi-nigi tau baui iyatu sitongenna dia seakan-akan mencium tangannya Allah di muka bumi. Nah, iya. Iyanatu ampai te maladde marennu baui tu Hajar Aswad. Tapi de nabaui tauwe bikene, de nengka nabaui Nabitta. Nah, sehingga dia mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam. Makkeda iyaro air Zamzam, yala pabbura, iyako nainungngi tauwe messo, tau maliwaseng minungngi, pada ko pura manre. Iya. Magai? Nasaba dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wettunna melo ipammeraja Nabitta, naipue arona, naiyala jantunna, makkedai ulama pahakikie, deni bissai. Tapi wae Zamzam mi melo ipancaji pabbura, wae Zamzam mi melo yale barakka, sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Nasaba iyako to makkeda nabissaiwi atinna Nabitta, na dena macarepa. Dena macarepa atinna Nabitta. De gaga carepana, saba tau ijagai. Nah, jaji de nakkeda ibissai, tapi makkeda, engka tau panrita makkeda ditambah hikmah. Iya. Di-upgrade ko bahasa modern ta idi. Iyanaro passabareng. Kemudian, iyaro Nabitta ko massui, ina iya nasalai bolana najokka, engka allung tuli tutupiwi. Jadi, iya ku idi makkeda allung teddungi. Makkedai tau panrita pahakikie, sitongenna de Nabitta namitau nakenna matesso de. Iyami ampai itutu Nabitta, matannami essoe najagai Puang Allah Ta'ala. Akapa, kapang langsungi cahayana mata essoe sikenna watakkalena Nabitta, hancuru'i mata essoe. Nah. Jadi matahari itu dilindungi oleh Allah, makanya setiap Rasulullah berjalan itu ditutupi awan. Jadi tennia Nabitta ijagai, matannami esso ijagai, de namelo ko hancuru'i. Apa iya nasitembus cahayana Nabitta sibawa mata essoe, hancuru'i mata essoe. Makanya ditutupilah awan. Nah, iya, iyanatu na mukjizatna Nabitta, kenro-kenro lo, tette itu liangka tertutupi awan. Iya. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba sininna sewwa-sewwae, polokko memang tuiro, polokko nurna Nabitta. Walaupun nanti ada mengatakan ini bukan hadis, tapi ini adalah qaulun ulama ketika mengatakan, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk." Tapi makkeda tau panrita bahaddesae, tongengngi ko makkeda tania haddesa, tapi engka haddesa yang sanada, bettuangenna makkuaro maknana. Makkeda sininna sewwa-sewwae, polokko manengngi nurna Nabitta. Iyanatu ampai, iya hatui di umma'na Nabitta, dua tu passuroangeng, Pak Bu. Dua passuroangeng, taseimbangkangngi lokko Nabitta. Yang pertama mengirimkan salam. Yang kedua mengirimkan salawat. Iya ko selleng ikiringengngi Nabitta assisumpungeng. Iya ko salawat ikiringengngi Nabitta syafaat. Iya. Jadi itu makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam. Ale malebbina Nabitta pura narampei makkeda nanigi-nigi tau kiringengnga bere selleng, maka pasti aku menjawabnya. Karena setiap salam umatku, aku diberi keistimewaan oleh Allah bisa menjawab. Nah, iyanatu ampai okko sempajangnge, yolo itu bere sellengnge. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Imunri manitu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi bahkan dua tellu tau panrita makkeda, kenapa saya mengatakan dua tellu tau panrita, nasaba makkoiye, iya agamae, Pak Bu, de nawedding bangsanaku iya depa nacocok ka passu pendapat. Jadi saya itu tidak pernah mengeluarkan pendapat, tapi hanya menyampaikan pendapat ulama. Depa ubarani makkeda menurut iya makkoe, bahaya. Nasaba agama ini harus mengikuti ulama, karena ulama yang ikut ke Nabi. Makanya disebut al ulama warasatul anbiya. Naiyaro tau panritae, iyapa namanessa apanritangenna, iyaro tau panritae, iyapa namanessa apanritangenna, manessa wedding akkaciorengnge, de nato ragu narekko matei. Nasaba ita paddimonrinna. Ita paddimonrinna. Bettuangenna irisseng, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mancaji walli. Jelas. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada, manessang Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dan itu jelas, yopo idi tuoe, belum tentu to. Aja kama majai cappa'na. Itu, jadi wakil. Iyanatu ampai sitongenna agama itu berdalil ke ulama. Karena ulama mengambil dari gurunya dan gurunya itu mengambil dari ulama juga. Nanti sambung sampai ke Rasulullah. Jadi Nabi, sahabat, kemudian tabi'in, kemudian tabi'it tabi'in, kemudian turun ke ulama. Itulah agama disebut sanad. Iya ko idi mi bacai haddese'e, nappa to makkeda, makkui kapangnge. Tanniana tu pendapat tau panrita, akkalemmu mani atu mupake. Makkiro. Dan itu tidak dijamin. Makanya agama ini harus dikembalikan ke akalnya ulama. Iya. Makanya pendapat ulama itu satu. Makanya kagak dalelena, namanessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Dena koro-koro siratallah, siratal rasul, siratal malaika, tidak, tapi siratal ladzina, lalenna to mualengnge pappedalle. Nikmat kawalian, nikmat karamah. Itu yang diikut. Iyana makkokkoe maka ega tau mappasala. Mammauli, kalalo si status si lalona. Iya, makkeda, naparotes ni makkeda mauli, makko bidda maga. Makkedaka iya, de. Gora memeng no je makkeda bid'ah. Pajamo tu ko cau i. Barenna cau, tau yampareng ga cau, tau makkampareng ga cau. Iya. Karena kita punya. Makkeda de gaga dalelena, alena mi de natarimai. Iya. Karena makkedaki peringatan Maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Ya ko makkedaki peringatan Maulud berarti peringatan terhadap Rasulullah, bayinya, orangnya yang telah diutus oleh Allah. Jadi dua tu, makanya tu di Ogi ede tu nang kada to makkeda mauli, makkedami mammaulu. Iya. Dena to makkeda mammauli, makkedaki mammaulu, nasaba nabitta iperingati, tania wettu jajinna. Nah, baik ko makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Ya ko makkedai maulud, orangnya yang dilahirkan. Taunna. Iya. Nah, kiro. Iyana tu nakkeda sama milad, de napada. Nia. Jadi dega hukumna. Cuma aga ipiga ko to mammaulu. Iyanaro. Engka passidekka, engka tau mangaji, engka tau millau doang, engka tau maccarama. Na nasuro maneng mo agama iya. Na de nagai pigau lenna. Iyana napasala he. Tapi de namaulu matoje iyaro mallarangnge maka de namaulu, tapi tabligh akbar. Pada-pada mui. Kesinna misi salah. Iya miro istilah ero. Iya. Makanya maulid itu tidak ada hukum. Tapi ketika dilakukan, mappaccaramani, mangkalingani baca Quran, massalawa'ni, massidekka, millau doang, maka dia menjadi sunnah. Magi na sunnah? Karena perbuatan di dalamnya adalah perbuatan sunnah. Nabi perintahkan kita baca Al-Quran, memerintahkan bersalawat, perintah lalu Puang Allah Ta'ala langsung. Nah, perintahnya untuk magguru agama, saling berpesan untuk takwa. Na suro silaturahmi. Nappa engka mopa ciddi manre. Jadi passidekka anrewe ro. Iyanaro menjadi sunnah. Jadi bukan maulidnya yang sunnah, tapi amalia yang dilakukan di dalamnya menyebabkan perbuatan ini adalah perbuatan yang baik. Nah, engka memang toje tu tau mammaulu mallagai tello. Mallagai ni tello, napujjani aga. Itu tidak boleh. Makanya pada ni makkeda, gelas, degaga hukumna. Ya ku ipake minum air zamzam, bisa menjadi sunnah karena fungsinya. Tapi ya ku ipake minum minuman keras, maka dia menjadi haram karena fungsinya. Iya. Jadi bisa. Iya. Jadi kita pakiro, yo pomi di makkokkoe de metto na melo na mammaulu, ya tidak masalah. Iya. Alena mani bawang. Iya. Tapi ya upau, makkeda iya ku iya maulid e bid'ah e. Palakunna de na mungkin salama. Iya. Apalagi Kakanda Mawardi na tiolo tama ranaka. Apa alena napasipulungi okko. Iya ku iya mammauli e. Tapi ta coba gare mita iya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu. Gurutta Kali Sidenreng maccenne mammaulu. Madeceng amateangenna mancaji walli. Dena mungkin mancaji walli kene naceccei Puang Allah Ta'ala mauli. Kene naceccei barasanji, naceccei baracadonge, dena mungkin napancaji walli. Pasti maja amateangenna. Magi pe nengka mancaji walli. Tasappani gare iyaro de namaulu engka ga ulamana mancaji walli. Gitu. Kan manessa. Iyanatu ampai kita mengikuti ulama yang telah mengikuti ulama sebelumnya dan mengikuti sahabat Nabi sampai ke Rasulullah. Karena agama ini tidak bisa kita mengambil langsung. Makkedana Puang Allah Ta'ala, "Pekko caramu memang sempajang narekko de muite ulama?" Na iya miaro turun temurun, makkeda langsung kembali ke hadis. Bahaya na iya tu. Iya. Jadi amalia itu penting, makanya belajar kepada guru itu penting. Gurutta luar biasa itu, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Engka cara mana tu lettu makkokkoe de napaja itu. Itu bagaimana fikih-fikih sholat. Iya, opo mije te makkokkoe nasaba sirupa mani. Alena mani banna setuju. Sesa salamana mappangewa memang. Gitu. Iya. Kemudian, iya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura memettui mangillau okko Puang Allah Ta'ala. Aga pangillauanna? Menurut kitta ero purae ubaca-baca, 21 agaga nillau Nabitta, tapi engka ciddi de nalengi Puang Allah Ta'ala. Jadi selain syafaat nanti, termasuk tu nillau Nabitta, makkeda iya ko massidekkai ummakku, aja na tau massidekkai millau dong. Tau mattarimae na passidekka millau dong. Makanya Nabi itu meminta kita, ko engka tau pasidekkai, illau dongengngi. Magai? Mitau i Nabitta ko ria. Alo, aga je rasanna puji riale. Makkeda mabbere kammai na puji riale, na takko takabboro assele'na, de tu gaga appalanna pasidekkana. Tapi Nabitta najagaiki dua nillau, Puang, tau mattarimae nillau dong. Apa degaga tau mattarima passidekka ria, degaga. Engkaga tau tarima passidekka ria. Yang kedua, iya ko iyaro passidekkata ria, namillau dongi tau massidekkai, tau sidekkai, na de to nitarima paddoangenna, engka mopa ciddi pangillauanna Nabitta. Talettui Puang appalang ummakku narekko naporiorennui ummakku yaleng. Coba gare. Jadi orang yang menggembirakan umatku berikan pahala. Nah, na degaga tau isidakkai de namario di. Ah, makkiro. Mario. Iyanatu ampai, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." De nasukku sitongenna teppa'na tutuka magai. De namelo Nabitta narekko majai abbereng, abberengi makanjae supaya marioi. Jaji namo riakko, namo riak tau mabbere, ko marioi tau mattarimai passidekka, elengi agaga, lolongengi appalang, tapi tania pahala sadakana lolongeng. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jaji dega leppe'na tu, iyanatu nakkeda tau panrita tellu agaga manessa lettu, manessa. Kegero, Nomoro siddi, salawat, manessa lettu apa nabitta. Nomoro dua, istighfar, manessa lettu nasaba Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, passidekka, manessa mulolongeng. Yang penting, yaronna, aja naiya majae tabbereng, naimmaui nasab, mawari-wari ni, nakarawai nasai mapeca ni. Bawangmu yanu, nanre mopa tu biasa ko makkitu. De nawedding ya. Jadi aja. Jadi iya makanjae. Atau? Kuncinna iyaro supaya mario marennui tauwe. Iyaro rio rennunna tae ku isidekkaiwi menjadi pahala. Jadi namori iya passidekkae tette toi wedding mallolongeng ketika yang menerimanya orang itu bergembira. Batena Nabitta jagaiki. Luar biasanya itu. Kemudian, agapi paddoangenna Nabitta? Iyako engka tu MOU na Puang Allah Ta'ala lokko ridi, ketika kelak aku melakukan kesalahan dan berdosa, maka ampuni aku. Dalam Suratul Baqarah itu, cappa'na Suratul Baqarah, iyana ayat naseng Nabitta lai hadiahkangngi pole ri Puang Allah Ta'ala yang tidak diberikan oleh nabi-nabi terdahulu. Iya, dua ayat terakhir. Amanar Rasul. Iya. Jadi magai, okkoro ayat e makkeda, ketika kelak aku, ya Rabb, ketika aku melakukan kelak, madosa kammaka matu, Puang, addampengika. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya waddampengin. Jaji depa nato makkibua dosa, natajeng memenni tobatta Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iyaro aya'e ibaca narekko tollo malaya. Iye, ko tollo malaya, tau engka tau mate tollo. Agi aseng malaya, melihat mayat. Hah? Iye. Iyampai makkeda malayat apa melihat mayat. Iyana riaseng malayat. Mega tu tau disseng baca teppi malaya, jadi segi bettuangenna. Iya. Iya, ko makkeda te malaya itu artinya singkatan dari melihat mayat. Nasaba tau mate la ita. Jadi, iya tibaca. Iya. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya tona tu ko mattahlilangi tauwe, iya to tibaca. Nah. Apa pura najanci mettokki Puang Allah Ta'ala. Bahkan Nabitta, ka dua laleng to. Apa iya tu tettama suruga dua mi, Pak. Dua mi tu rupanna natama te suruga. Nomoro siddi jalur pammase, nomoro dua jalur syafaat. Iyako syafaat tabbage, engka syafaatna Nabitta umum siba khusus. Iyako syafaat umum, okkopi naraka nappa iyewai. Iye, okkopi naraka. Iyanatu nakkeda Nabitta, syafaatku juga untuk umatku yang berdosa besar. Jadi okkopi naraka nappa malo lisu Nabitta lao malai, itu syafaat umum. Iyako syafaat khusus, depa natama ranaka niwai. Laijempui, nairenre tama, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Iyatu syafaat khusus. Engka to tu syafaat Al-Quran. Tapi iyako syafaat korang, sapakai tau panrita, makkeda iyako korang, de memetto natama ranaka, ko syafaat korang. Nabendung memettoi. Okko laleng kuburu, de nicalla tauwe. Iyanatu ampai nigi-nigi bacai, nigi-nigi mapalai, dua rupa tu, ka makkeda bacai, ka makkeda mapalai. Nigi-nigi mapalai Quran Suratul Mulk, tabaraka. Napannennungeng mui nabaca nalai wirid, insya Allah de nagessai pacalla kubur. Iya. Tapalai. Engka ko kitta e narampe, engka selleng pase. Iya, sange selleng, tania kapere, selleng, passempajang, tapi paboto. Iya, selleng tapi pase, selleng tapi madosa loppo. Iya, pendosa. Tapi de nakapere, iya napole boto rewa mangaji. Na iyaro riakkaliallianna, iya narewa pole botoranna, ina de natinro ko de nangaji, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Sisenna mate, kani malaika e melo callai. Tapi mangarui Suratul Mulk. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, pahala nanti itu menjadi makhluk yang akan melindungi. Iyanaro, okkoi laleng kuburu ina, de na melo Suratul Mulk ko icallai, makkeda de na tau madosa iya naseng cocok ni, tapi engka ka ilalenna. Iya, mupaccio ka tu, makkeda de, parenta na iya tu malaika e makhluk mukallaf, yasengnge mukallaf, nakenna hukum. Iya pa napigau'i, narekko isuroi, nappa iya ko engka bentengi, rewa si mallaporo. Makkotu. Jadi dena sabena-bena. Sisenna makkeda Suratul Mulk. De, rewe ko mpodangi Puang Allah Ta'ala. Makkeda engkai dena melo ko icallai. Nasaba engka ka ilalenna. Iya pe ko mucalla memangngi, taroni massuka mancaji salah satu surah dari Al-Quran. We, mallaporo i malaika e, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja na pe mucallai. Apala iya. Iya, apala iya. De to tu nanu tabaca mui esso-esso, tapala mo tu nagangkanna. Iya. Iya, insyaallah. Engka to tu surah makanja ibaca ko melo i subuh. Toha. Biasa tabaca Toha ko melo i subuh. Barakka'na iya tu, Pak, Bu. De tu nanre tana watakkalena te ko mate. De naburu tu watakkalena. Terjaga jasadnya. Toha. Iya. Dibaca sebelum subuh. Itu jasadnya akan utuh. Iya. Tuh, Toha itu. Jadi, itu paddoangenna Nabitta. Kan illau memang to. Ah, iyanaro, iya ko iye talolongengnge, insyaallah. Jadi, Al-Quran itu memberi syafaat, Rasulullah itu memberi syafaat. Tapi nakko Korangnge, de metto, najaga metto te, na de natama ranaka. Iyo poko syafaat umumna Nabitta ko pi naraka nalao lisu male. Jadi Nabitta itu de natabbukka pintunna suruga ko tannia alena bukkai pammulang, kemudian alena to tu paccappureng. Nasaba mallao lisu malai umma'na okko ilalenna naraka. Iya. Biasa ki mita pangurusu umrah. Alena de gacca yolo illau bandarae. Murusu sura'na ganna ko mai tike. Alena paccappureng menre, pa menre maneng pi jamaahna nappa maccio. Makko lebba tu Nabitta. Mengurus umatnya. Bahkan melona yuddu nyawana Nabitta narasakangi peddie makkutana mopi ko malakul maut. Makkeda makkotoga peddina ko ummakku yuddu nyawana. Makkedai malakul maut, "Ai de, iya na paling malemma, de naga cau halusu iya. Iya ko ummakmu yardompingeng bawang, apalagi ko iya makalasi de." Pada ko Pak Bupati tama rumah sakit na isonti, oh, pelan-pelan dottoro, sapu-sapu jolo nappa palolo jarung. Iya, oh, koko parema tama atto do kabale. Itu, makkole, makkedai Nabitta, pakkuye. Weddikka mangillau, nasaba liwe' peddina, pasipulungeng manengnga sininna peddina sakaratul maut e, aja nagaga mutarongngi ummakku, taro nia to tonrenge. Nabi meminta itu, tapi Allah tidak kabulkan. Makkedai, degaga amateang, degaga sakaratna, tapi untuk ummakmu Muhammad, upancajiwi ampunan dosa. Susahnya sakaratnya umatmu itu adalah penghapus dosa di sisinya. Mancaji pammase, iyanatu iya ampai Pak Bu, ko engka tau makkeda icallai, icallai, de usapaka, nasaba de naicalla umma'na Nabitta. De nicalla. Istilahnya icalla makkeda, nakennai musibah, nakennai paccalla to, misalnya kue napalu pura to, makkeda mana hatu te icallai palu, makkedaka de nicalla. Namanessaro salama tau matewe. Kaega makkeda manessa salama, tau mate labue kan mate syahid. Tau mate natenre'e baguna kan mate syahid. Kena reruntuhan. Na mate syahid hati. Manessaro ta amateangenna. Iya manessa. Makanya de wanu Pak makkeda de salama. Batena ma idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal de ni rissa makkeda maga cappa'na. Idi ha parellu matika. Aja kamma ki onro tinroe mate na masalah to. Itu. Iya, iyanatu ampai gurutta, de napaja napasang-pasang ro haddese'na Nabitta makkeda, "Umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Setiap segala sesuatu itu jadikan itu sebagai kebaikan. Aja natu mabela mala dasar, Pak. Iya nabawa e. Mega tu tau ko minung siddimi barakka nalolongeng. Mabbismillah bammi nappa minung, siddimi nalolongeng iya tu. Tapi tacoba gare makkatenni wae, nappa tillau. E Puang, tapancajiangengnga iya wae pappura ri seseku. Tapancajiangengnga iya wae ringangengngi untuk mato makkasiwiang. Tapancajiangengnga iya wae pateddaki teppe'ku. Tapancajiangengnga iya wae paleppaka pole ri perbuatan dosa-dosa. Iya. Jadi sisemmi minung wedding 10 barakka ilolongeng. Jadi engkai lasatta taniakangngi untuk malai pabbura. Iya. Jadi cicemmi, bettuanna minummi, Iya idi magguru e ko de namelo tuli buntu otak e. Iyanaro illau tapabbarakkakengnga iya wae rinungnge Puangnge supaya weddingngi namasijaka mappahang okko lalenna agama. Iya. Itulah namanya meminta barakah kepada Allah terhadap sesuatu yang bisa memberi manfaat untuk kita. Iya. Aja na ciddi. Makanya ulama kita mengatakan satu kali minum bisa mendapatkan 10 barakah. Iya. Engka to tau minum, minum bawang. Papura dekka tongemmi. Iya, kalalo tau minum cica mina tongka na cappu. Bisa lalo runtu tau minum dena na timunna mani kedo. Awe. Padahal kalau yang di hadis itu baca bismillahirrahmanirrahim, baru diteguk satu kali, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah siki, napa siki minum, baca alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah siki, napa ki minum, ni baca alhamdulillahirabbil alamin. Selama air itu masih ada di dalam perut, maka orang itu tidak akan melakukan dosa besar. Iya, barakahnya itu. Jadi namo tu minum, namo manre. Iya, ilaui. Iya mitu ko pattareka manre, de na mega nanre. Itu pattasaupu, tattellu timpumi, tellu timpumi. Saya itu pernah protes makkeda, de to baji na termasuk tidak menikmati nikmat Allah. Engka mana penjelasanna gurutta makkeda makkie, iya ko meko mancaji walli, tellu timpu na muanre. Kampe ku yaseng. Gitu, gitu. Biasa na pura gurutta. Ko meko mancaji walli, tellu timpu nanremu. Aja na mega magai. Nasaba namo anu hara halala to. Makkeda pekku yaseng, apa iya ko manre ko maliwaseng ladde ko nappa manre, mate no ko de muanre, nappa muanre tellu timpu, dan kau makan hanya untuk menyambung hidup. Jadi namo anu haram mancaji halala to. Apa bawie lagi, manessa anu haram, iya ko to mate na ko de nianre, yanre, tapi aja nalliweng, iyanatu napake pattasaupu. Na cedde anrena. Makkeda de na mungkin namo anu de na manessa tette nu halala, karena memang hanya menyambung hidup. Yo pui di na takkallu penne. Mabbukku topi. Iya, jadi, eka makiro. Itu alasannya, makanya makan tiga suap. Iya. Oh, itu yang saya biasa tanyakan, magi je gurutta na cedde ladde mi nanrena. Ternyata di situ. Jadi untuk selamat dari makanan, begitu. Apa ya metode ko pattasaupu, Pak? Bu, ai, maraji-raji. Makanya saya itu menghindar-hindar. Sini ada gurutta Ustaz Rusmin. Saya itu istilahnya tidak mengambil yang murni. Karena agak berat. Termasuk itu, ko loki macceramai di ustaz e. Iyaro ampello e de tu na, de na sigaru-garu. Ya ko pole ku masigi e upasala. Iya. Apa iyaro ko pole masigi engka dina anak yatim, engka dina pakere miskin, nassumbangeng. 2.000 padahal pangelliwerre'na sitongenna, tapi memite masigi na madeceng. Nappa naleng ustaz e, ko nalani ustaz e nappa nalliang HP, magani. Iya. Iya. Jadi ya tu ko engka acara makkeda tau sogi mengadakan acara, ako engka tau engka-engka ro, nappa tania di masigi, dina memetto, kemudian makkeda utana tai maga sekka'na tu tana metto, maga sekka'ta na saya alhamdulillah ustaz. De wani ko de na selesai jolo tu sekka. Kalalo tau sogi uruntu nasa de tia nangka urekeng pole aku ustaz, sekka'ku mi urekeng. Utanai mi anak guruku kada siaga sekka, ya tau ko makkada seko, tapawissani diku kada seko. Apa 2,5% kan aja murekeng ero mega, ya mana tu cedde murekeng daripada sila ada ko rekeng. Jadi wissani nasa sekka'ku wissa toni saroku. Apakah manessa kaka? Oh, cocok iya. Iya na make tu madari kada, oh, cocok. Iya ko di masalah-salah makkada madari makkutana kada i passo bis je iya tu ustaz. Nah, no, tolong maddakwah tapi iya ruang pellona, de metto pasale kada aja anu. Iya. Jadi hisabnya itu, Pak, tasakkamai magampang. Namo idi paccaramai tana itu matu. Kenro pole maddakwah. Magamu iyaro. Magani. Iya, yo poko manessami kada tania to. Iya naro madari iya lengi wija-wija iya na weddingi panreangan. Iya nanu masalah pasala meng kenro weddingi bawa itu lokko. Magi wa bangun pesantren makomi tu, Pak. Iya. Iya di makkoe patama memang nyokkoe. Matteru pe malokko umma aja na idi manu. Ina tu namadari makkeda te maju ustaz na depa na bola. Na de metto lau sara itu ya, Pak. Mitauka na pertanggungjawabanna. Idi na ustaz e matu, na irissani makkeda passabu-sabu ya, passobisi anu masalah iya. Pekkoni. Pappolitikna iye. Lebih miko pallempurangi. Pekkoni. Itu. Jadi ini beratnya. Aja tu makkeda, ai, nana lemmoki de. Dari mana kau dapatkan, kau gunakan untuk apa? Itu pakkutanana. Iya ko masalai polena, aga mugoreng. Iya. Itu tidak mudah. Makanya matika ki. Itu ampe makkadaka iya ai, iya tu, iyana dakwah seddingnge maderri ni. Maderri berat itu. Iya. Kemudian upasettoki makkada iya tunna makkadaka dua to, jalur syafaat siba jalur pammase. Magi nabitta na wedding mabbere syafaat. Kaya tu nabi ka wedding manamo tulung umma'na. Tapi magi nabitta na alena bisa memberi syafaat. Nasaba sempajang tahajud e wajib ri sesena nabitta. Dan sholat tahajud itulah yang menyebabkan Rasulullah bisa memberi syafaat. Nasaba alena metto millau. Makanya wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Jadi itu keistimewaannya Nabitta. Makanya diwajibkan sholat lail untuk Rasulullah. Dari situ dia bisa memberi syafaat. Kemudian yang kedua, magi nayaleng otoritas Nabitta bisa memberikan keselamatan juga. Karena memang ibadah ya ipakkenangkuri Nabitta. Laipabuangi. Atau enatu nangka idi makkeda sunnah, wajib. Haji wajib. De tu naiteppu appalanna haji, engka ga appalanna haji teppu? De gaga. Makkedani al hajju mabrurun laisa lahu jasaun illal jannah. Iya tau itarimai haji na de gaga pammalena sangadinna suruga, dia tu gana pau makkeda to menre Makkah siko appalanna de gaga. De gaga. Tapi iya ko umrah engka. Sempajang subuh e, de gaga narampe pahalana makkeda nigi-nigi massempajang subuh siko appalanna. Tapi ko sempajang sunat subuh, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Nasaba iya waji'e lari lokki pammasewe, iya sunna'e lari lokki syafaat. Nah, jadi aja tacapa ibadah sunnah, nasaba ibadah sunnah itulah jalur syafaat. Ibadah fardu. Itu ampai kemana turunanna? Sakka wajib, sedekah sunnah, puasa wajib, engka puasa sunnah, sempajang parellu, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, syahadat, engka salawat. Semua ada turunannya. Karena ipakkenangkuri Nabitta. Dari sisi itulah sehingga Nabi bisa memberi syafaat. Nasaba engka dua tellu ibadah, alena millaui. Puasana Nabi Daud, alena millaui. Puasana Nabi Adam, alena millaui. Puasa Ayyamul Bid kan, puasa putih. Puasana Nabi Adam. Bapak, iya tu Nabi Adam waktu ina dempara lokko lino, mabolong maneng ya lelena. Mabolong. Iyanatu nappuasa, mappuasai siesso sepertiga, bage tellu watakkalena mapute. Mappuasai duangngesso, dua pertiga badannya putih. Mappuasai tellungngesso, nappa mapute maneng. Iyanatu ampai yaseng puasa putih. Yaseng saum min ayyamil bid. Nasaba iyaro nassabari namapute mapaccing. Makkeda Nabitta, "Oh, pasussu dosa je pale iya puasana Nabi Adam." Iyanatu nillau untuk umma'na, ale tu untuk ummakku. Nah, iyanatu nakkeda Nabitta, nanigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasa siuleng bujuru. Iya di tomatoae, de tulle mappuasa Senin Kamis, iya banna ro taganrusu. Tajabbanni pattengnga bulanna to. Iya, iya, itu puasa moti itu. Pada laingngi, Bu. Iya ko puasa Senin, esso ajajiangenna Nabitta, onronna to ilaporo ibadae. Esso Kamisi makkoto, onronna to ilaporo ibadae. Makanja iko to mappuasa nilaporo pahalata. Makanja iya tu ko mallaporo i malaika e na to madeceng ipigau. Iya tu ampai ko ele, ipuraki massempajang subuh aja tasalai masigi iko de na masiang. Rewe'pi malaika e lokko langi e supaya napaui makkeda engkapi ko masigi usalai. Iya. Makkuiro. Aja na masijang madde. Iya. Iyanatu istilah napake tau panrita ero. Makanja ladde iyatu tomatoatta riolo, makanja ladde pahanna. Makkedai, "Acciori manu ena, ko meko madeceng." De, acciori manu, ko meko madeceng. Iya ko mattedduni manu e oto ko. Kega wettu natteddu manu e? Tette 12, tette 1, moni, matteddui, pa nasuroi massempajang penni. Melo subuh, moni si manu e, nateddu siki. Iya. To, de nano podo konrona maccekke, narekko de napita tanae. Aja mulo massappa dalle ko de namasiang, apa napusaiko jama-jamang. Namakai ga papasa tette 2 mopi nangka silallung ko pasa. Ga, pajai. Ini kare. Iyaro, de pa namapettang nenre maccekke tu, de tu namela lawanni manu e. De, ita toni gare dallena. Makkare-kare minangka. Tak 20 anakna jaji cica manre manemo nappa menre. Iya idi cidi mi anakta tu mapeddi ulu sapparengngi gaga. Ini kere. Tawakkalnya ini. Iyaro tala dasar ro. Ipakanjaki. Nappani, ajana alasatta, sere'na songka tau taneka, daerah Kalimantan, Pak Ustaz. Anu je sempajangnge, we, iyaro Pak to mareppa. To, alasanna kasi mareppa. Toko-toko na darae, ko na perusahaan maga daku. Aga memang je mupigau iyaro ko masa ko loko darae, sappa-sappa dalle, daku de to je ro nasigilingeng. Masa muallupaiwi malekkoe dalle, siba pangatoro dalle e gara-gara sappa dalle. Mau namai gara ya? Apa iya tu ko de muassempajang gara-gara sibuk sappa dalle, pada tu makkada dalle murusu muallupaiwi to malekkoe dalle. Mestinna mupasala jama-jamammu nasaba mupatuju sempajangnge. Magai? Nasaba mulauwi pabbere dalle e, dena dalle musappa. Iya ko dalle tasappa, na punnana dalle tonri lao. Makkiro, siapa yang memiliki rezeki? Puang Allah Ta'ala, niga matoro? Puang Allah Ta'ala, malaikatna nasuro. Jaji aja lalo alasatta de tassempajang nasaba sibuk sappa dalle, nappa tallupaiwi pabbage dalle. Mestinna tapasiselei, tallupai massempajangnge gara-gara, anu, tallupai massappa dalle e gara-gara sempajatta. Iyanatu nakkeda tau panrita, pasalai jama-jamammu, patuju sempajang. Engka to tu pake istilah, makkeda, iko natoro sempajang, aja neko matoro i sempajang. Apa yakko idi matoro i sempajangnge, maderri tu mai piassara to massempajang loro. Tapi yakko sempajangnge matoroki, ya natama wattunna jamani. Ah, makkiro. Jadi itu bedanya. Seko ni ro kapang di. Jadi mawenni ni. Saya kira iya naupangolongengngi, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi alhamdulillah silaturahmi. Cidi pasangengngi, aja lalo nakurang, aja nakurang salawa'e akkasiratu lalenna siesso siwenni. Iyako salawat Jibril tapagennekeng sisebbu. Wedding mutu, wedding mutu ibage. Puraki massempajang subuh baca 200, puraki massempajang loro baca. Itu seng salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Engka amalan istilahnya amalia, wirid, makanja ladde tu ko ibaca akkasisebbu iyatu salawat Jibril siesso. Khusus malam Jumat, cicenni tudang. Aja ni bagi ko ni Jumat. Assempajang sunnah hajat ki dua rakaat, nappa ibaca kasisebbu, nappa ipake millau doang kalau ada hajatta. Tapi wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, aja tapake millau doang. Khusus wenni Jumapi, ipaccenni i siminggu, okkopi wenni Jumae, nappa yassempajang sunnah hajjakeng, nappa ibaca kasisebbu dengan satu kali duduk, nappa to millau doang. Itulah yang dipakai para ulama kita. Nengka tau mabbangung bola na cia jokka, pakai iyatu. Iya. Tapi sisemmi yonroi mangillau, iyami ko wenni Jumae. Tapi 1000 setiap malam. Boleh dicicil selain malam Jumat. Subuh sekoe, mangaribi sekoe. Tapi khusus malam Jumat harus satu kali duduk kemudian minta. Nah, iya. Tabacai jolo, iyaronna ubacairo, salawat ubacairo. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Apa lagi? Deh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.